Umnumzana Malusi Gigaba uphinde wabuya kwakho namhlanje phambi kwekomishoni kaJaji Zondo ezokunika ubungqina obayamene nequmrhu lakwaTransnet. Ibhodi yakwaTransnet yavakalisa ukuba yayiphantsi koxinzelelo lukamnumzana Gigaba ngethuba lukaGigaba engumphathiswa wamaqumrhu karhulumente ukuba le bhodi yenze isivumelwano sentlawulo ze ibuyisele emsebenzini umnumzana Siyabonga Gama. Lo kaGama wayenqunyanyisiwe ngelo xesha njengomlawuli weli qumrhu kulandela inkqubo yoluleko yangaphakathi neyamfumanisa engaziphethanga ngendlela. Umnumzana Gigaba uphikile ukuba wafaka ifuthe kwibhodi yakwaTransnet ukuba imbuyisele umnumzana Siyabonga Gama emsebenzini wakhe ze imnike nentlawulo yokumnqumamisa. Have you seen that agreement? Are you familiar with its terms, that settlement agreement? I think you would have. Now I remember it was sent to you, I think, at some stage for you to comment. In my view, the matter involving this settlement agreement would have been difficult for me to comment on post facto, given the fact that by the time it was brought to my attention, the agreement had been reached, the parties had negotiated it. So it would be difficult for me to argue with any conviction that it can be defended or cannot be defended. Lo kaGigaba uthi indlela ibhodi yakwaTransnet eyawusingatha ngayo umba kamnumzana Gama yayingeyiyo. Ukanti lo kaGigaba uphike wama ngomlenze omnye kwizityholo ezenziwa ngulowo wayesakuba ngumlawuli oyintloko kwinkampani yezixhobo kweli Denel, umnumzana Riaz Saloji, zokuba wadibana nalo kaGigaba kwindlu yosapho lamadodana akwaGupta. I deny emphatically that I was ever in such a meeting. Umnumzana Gigaba uthi yayingamphathi kakuhle into yokusetyenziswa gwenxa kwegama lakhe ngabo bafuna ukuxhamla kumaqumrhu karhulumente kuquka namadodana akwaGupta.